اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаллий, вай Ӏаминчух пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханенчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀе бойла вай. Вай кху чохь гулдарх терра Фирдовс ялсамани чохь Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀара гӀиллакхаш дуьйцуш долу жайна тӀе доьшур ду тахана. Вай тӀекхаьчна долуш долу гӀиллакх التعامل مع الصغار, кегийчаьрца Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна долуш долу гӀиллакх. И гӀиллакх дуьйцур ду вай тахана. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохь, арахь, мичча меттехь, тӀемехь, тӀом боцуш, маьрша заман чохь, массо а дахарехь муьлхха а вай хӀума хьалаьцчий, масал хилла ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала пайхамарегахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масал дара шуна бу, образец для подражания олу оьрсийн маттара аьлча. Хьанна дара и масал? Деле везаш, эхарт дезаш волчунна. Кханенчу къематдийнахь ялсамане езачунна пайхамарегахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хаза масал ду вайна, вай массара а хьаэца дезаш. Цундела пайхамаран гӀиллакхах тардала гӀерта дезаш ду вай, вайгахь долуш долу гӀиллакх дакъа иза пайхамаран суннатца нисдаларх тера хир долуш ду-кх. Цундела вай тахана хьахор дерг التعامل مع الصغار, кегийчаьрца долуш долу гӀиллакх ду хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайга весет дина хӀума ду хӀара. عن ابن عباس, Ибн Ӏаббаса дуьйцу, رضي الله عنه. Ибн Ӏаббас пайхамаран девешин кӀант ву. ХӀара хьадис вай хӀинца дуьйцур дерг, хӀара къамел пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Ӏаббасега дина къамел ду хӀара. Маца дина цо иза? Жима волуш, 7-8 шо долуш хилла, кхин воккха хилла вац иза. Делахь хӀокху хьадис чохь дуьйцуш долуш долу маьӀнаш кӀорге онда маьӀнаш долуш хьадис ду-кх хӀара. ХӀокхо хӀун гойту вайна аьлча, делахь иза-м жима ву, кхетар вац аьлла Ӏад ма вита боху. Жима валахь а, цуьнан хаа дезаш долуш долу хӀума, цуьнан тӀехь ала дезаш долуш долу хӀума, и кхето гӀерташ ала боху вайга. ХӀара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха аьлла: «كنت خلف رسول الله», аьлла, пайхамар тӀехьа вогӀуш вара ша аьлла. «ردف» аьлла деана, «ردف» бохург цуьнан тӀехьа вара ша боху цо. Ай, пайхамар эмкал тӀехь хилла-кх иза, пайхамар тӀехьа хиъна Ӏаш. «يوما», цхьана денахь, «فقال: يا غلام», аьлла цо, хӀай жима къонах, жима кӀант, гӀулам бохург жима кӀант ву. «إني أعلمك كلمات», аьлла. Ша цхьа дешнаш Ӏамадо хьуна боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «احفظ الله يحفظك». АллахӀ Дела ларве, Дала ларвийр ву хьо аьлла. Дела ларве бохург, ай, Дала бохург ларде. Дала дина долуш долу амар кхочушде. Дала хьайна дихкина долуш долу, ма де аьлла долуш долу, цуьнан гена вала. أي الامتثال بأمر الله, Делан амар кхочушдарий, والانتهاء عن نواهيه, Дала дихкина долуш долу юхаваларий. И ду Дела ларвар, Дала бохург лардар. Иштта хьо хилла хьо, يحفظك, АллахӀ Дала ларвийр ву хьо боху. «احفظ الله تجده تجاهك، تجده أمامك», аьлла. Иштта ахь Дала бохург хьо лардеш хилахь, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, хьуна даим карор ву хьуна боху цо. Муьлхха а тӀехӀоьттина долуш долу хьолехь. «إذا سألت», хьайна деха лаьа хьуна, «فاسأل الله», АллахӀ Деле дехахьа боху. «وإذا استعنت فاستعن بالله», хьо гӀо лохуш валахь, ахь Деле гӀо лаха боху. Вай Фатихьат доьшу, «وإياك نعبد وإياك نستعين» олий доьшу вай. Вай хӀора денахь 17-за доьшуш ду иза. Деша дезаш ду. «إياك نعبد», хьуна бай Ӏибадат ца до, «وإياك نستعين», хьоьца бай гӀо ца лоху аьлла ду цигахь. Стен лохуш ду вай и гӀо АллахӀ Делера? И хьо АллахӀ Дала муьтӀахь хилархьама, Дала бохург дечех хьо хилархьама, иза Дала хьуна аьтту бан беш бу, цундела иза Деле доьхуш ду ахь иза. Цундела аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات», аьлла. Диканиг дан аьтто бе шен, вониг Ӏаддита аьтто бе. АллахӀ Дала аьтто ца бича, Дала хьуна гӀо ца дича хуьлуш дац цхьа а хӀума. АллахӀ Делан карахь ду ша дерриге хӀума, массо а хӀуманна ницкъ кхочург АллахӀ Дела ву, субхьанаху ва таӀала. И Деле верза, хьайн гӀуллакхаш Деле дерзадан, Деле дехка Ӏамош ду хӀокхахь пайхамара Ибн Ӏаббасана, шен девешин кӀантана: «احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم», бах, хьуна хаийла, бах, «أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك». Вай ийман арканашах хӀун ду? Дала массо а хӀума яздина хилар тешар ду-кх. الإيمان بالقضاء والقدر олу-кх вай, вай ийманан бух ялх бух бу. Вай исламийн пхиъ бу бух. Вай ла илаха иллаллах алар, ламаз дар, марха кхабар, хьаьж тӀе дахар, и вайн массарна а девза. Иштта ийманан ялх бу. АллахӀ Делах тешар, пайхамаршах тешар, малайкашах, Къуръанах тешар. Иштта цунах ду вайна الإيمان بالقضاء والقدر, АллахӀ Дала массо а хӀума яздина хилар. И Дала массо а хӀума яздина ду бохуш долу хӀума объяснять дан дуьйладелча, иза Ӏеламнахана гергахь даже щепетильный тема ю иза, хӀунда аьлча дукха объяснять дан дезаш, тӀекхиа. Делахь вай АллахӀ Дала яздинчух тешаш ду аьлча, цунах цкъа пока кхачам бан безаш бу вай, кӀорге гӀерталахь, ахьа со волчу хьадуьйла кӀорге гӀертар ду вай, иншаллах. Амма хӀун меттехь Дала яздинчух тешар гойту-кх вайна. ХӀун боху хӀокхо? Хьуна хаийла, боху цо, хьан дерриге уммат хьуна цхьа пайда бан гулделли-кх, массо а адам, ша дерриге адам хьуна цхьа пайда бан гулделли-кх, хьуна Дала яздинчул деккхана сов пайда бийр бац цара, боху. Дала яздинчул деккхана сов хӀума дийр дац цара вайна. «ولو اجتمعوا», боху, юха уьш гулбелли-кх, «على أن يضروك», хьуна цхьа зе дан, «بشيء», муьлхха, «بشيء» аьлча, муьлхха кӀезиг зе хуьлийла, доккха зе хуьлийла, башхалла яц. «لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله لك أو عليك». Хьуна АллахӀ Дала яздинчуьра сов деккхана цхьа иззига зе дийр дац хьуна цара, боху. ХӀунда, боху, «رفعت الأقلام», къолам дӀаайбан бу, «وجفت الصحف», йоза дакъаделла. АллахӀ Дала яздина ду иза. ХӀун яа, Ловхьул-Махьфуз тӀехь яздина ду-кх, АллахӀ вайна и Дала яздина ду бохуш дерг вай доцца аьлча, иза «علم الله السابق» ду, АллахӀ Делан Ӏилма ду иза. Ай, АллахӀ Дала цигахь хӀун яздина вайна ца хаьа. Цундела вай болх хӀун бу? Вайга АллахӀа де аьлла хӀума ду, ма де аьлла хӀума ду. Цу тӀехь мукаллафунаш ду вай. Мукаллаф бохург, хьо АллахӀ Дала бохург дан дезаш ву хьо, Дала ма де бохург Ӏадита дезаш ву хьо. Иза дичхьана вай довлуш ду. Амма вайн арара тӀехуьлуш долуш долу хӀума вайх зависит деш хӀумаш дац уьш. Уьш вайн миччахьа хила йиш йолуш ду. АллахӀ Дала яздина хӀумаш ду уьш. ТӀедеана долуш долу хӀуманна АллахӀ Делера дуй хиъна, собаре хилар доцург вайгахь. Вайна диканиг доху тӀе, вайна вониг доху. ТӀе вониг наггахь бен ца хуьлу, дукха хьолехь диканиг ду вайна хуьлуш дерг Делан къинхетамца. وقد كان ابن عباس, боху цо, حين حدثه النبي بهذا الحديث صغيرا, боху хӀокхо. И къамел пайхамара шега дечу хенахь Ибн Ӏаббас жима вара хьуна, боху. Жима хилла иза. Ӏеламнаха кхечу хӀокху хьадисе шархь дуьйцучохь 7-8 шо аьлла хьахдо хӀокхунна. ХӀокхо вайна гойтуш дерг жима вара аьлла виц ца веза. وفي لفظ فقال لي وأنا رديف خلفه аьлла. Радифун бохург иза тӀехьа вогӀуш вара бохург ду. عن عبد الله بن جعفر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏабдуллах бин Джаъфар, пайхамаран девешин кӀант ву иза. كان رسول الله إذا قدم من سفر تلقي بصبيان أهل بيته. Ахьлу байт цуьнан чуьра, цуьнан гергарчеран массо а бераш дуьхьал догӀуш хилла цуьнан, цхьана генара пайхамар цӀа веача, саллаллаху Ӏалайхи. قال وإنه قدم من سفر فسبق بي إليه. Цхьана дийнахь и цӀа веанчу хенахь, кхечарел хьалха а ваьлла, ша тӀевахар нисделира цуьнан. فحملني بين يديه ثم جيء بأحد ابني فاطمة فأردفه خلفه. Ай, пайхамар эмкал елахь, говр елахь, пайхамар шен шина куьйга хьала а бина, и говр тӀе виллар, юха ФатӀиматан кӀант Хьусайн валахь, Хьасан валахь, цаьршиннах шиннах цхьаъ виллар. Иза говран тӀехьа церан самукъадоккхуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жима хилла, уьш санна ловш хилла-кх и цаьрца царний пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ибн Ӏаббас дуьйцу юха пайхамар девешин кӀант. قال: كان رسول الله في بيت ميمونة. Маймуна цуьнан хӀусамненашах цхьа хӀусамнана ю. فوضعت له وضوءا من الليل. Вадуъа ламаз оьцуш долуш долу хи ду. Вуду ламаз эцар ду. Ахь ва аьлла, ваду элира-кх ламаз оьцуш долу хих олу. Вуду элира-кх ламаз эцарх олу. И ламаз оьцуш долу хи охьадиллар баха. Хьан диллина? Ибн Ӏаббасас диллина-кх. Маймунас пайхамарега: «وضع لك هذا عبد الله بن عباس». ХӀара хи хьуна охьадиллинарг Ибн Ӏаббас ву хьуна аьлла цо, Ӏабдуллах бин Ӏаббас, пайхамар девешин. ТӀаккха пайхамарс ица меттехьа цуьнан дина долуш долу доӀа дора. Пайхамар доӀа вайн ма-хаъара жоп луш ду. Иштта хила хилла Ибн Ӏаббас: «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل». Я АллахӀ, хӀо динехь болуш болу кхетам ло ахь цуьнан, фикъхӀ, хӀара дин довзар ло ахь цуьнан, «وعلمه التأويل», таъвил Къуръане болуш болу кхетам бу, тафсир ду, и тафсир Ӏамаде ахь цуьнан. Цундела Ибн Ӏаббаса Къуръан тафсир аларехьа массо а асхьабашалла гӀоле хилла ву. Цуьнан мутаӀеллим хилла ву Муджахид тафсирингахьа, табиӀинашах гӀоле лоруш хилла иза. И доӀа шена пайхамар дар бахьана долуша, Ӏилмангахьа, Ӏилман хӀорда хилла-кх иза. КхидӀа, иншааллахӀ, дуьйцуш дӀагӀур ду вай, хан чекхъяьлла вай. Дала диканца бекхам бойла вайн.